Degmi tebda tilɣuɣa, bien sûr, la JSK tessaweḍ texdem, la JSK texdem six matchs nuls contre Lemdeyya, Sṭif, Nnahd, Larebɛa, l'US Biskra akked Cclef. Texṣer yiwet temlilit zdat la JS Ṣawra dihina di Beccar, u terbeḥ xemsa temliliyin: Celɣum Lɛid, Rapide Relizane, le Mouloudia Wehran, CRB akked Magra. Voilà. Terbeḥ, bien sûr, timliliyin, yiwet temlilit berra n wannar-is zdat n CRB, yiwen yiswi ɣer ulac. Terbeḥ rebɛa temliliyin dakini di Tizi Wezzu, zdat NC Magra, Lmuludya Wehran, Rapide Relizane akked Celɣum Lɛid. Les matchs nuls, donc, akka wen-t-id-nniɣ, c'est les matchs nuls à l'intérieur, dakini, à domicile, nniɣ-d à l'intérieur, contre l'US Biskra, Larebɛa akked Sṭif, tewwi-d les matchs nuls à l'extérieur, contre Lemdeyya, Nnahd akked Cclef. Voilà les résultats, donc, la JSK d lɛali-ten, texdem, tewwi-d 14 yiswiyen, wwin-as-id setta yiswiyen. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef la JSK. Lwidad n Tlemsan, c'est une catastrophe aseggas-akini. Ur neẓri ara d acu i s-yeḍran, ma d idrimen i s-ixuṣṣen neɣ d acu, sɛan aṭas iɣeblan. L'essentiel, texdem le résultat final akkit ar tura, texdem, terbeḥ yiwet n temlilit, d ass amenzu n tilɣuɣa, texdem tlata les matchs nuls, u texṣer tesɛa temliliyin i texṣer. Ma tebɣam ad wen-id-iniɣ tid i texṣer, texṣer à domicile deg wannar-is, texṣer rebɛa temliliyin zdat l'USMA, tlata yiswiyen ɣer ulac, zdat la JS Ṣawra, tlata yiswiyen ɣer sin, l'Olympique Lemdeyya, sin yiswiyen ɣer ulac, CSC texṣer sin yiswiyen ɣer ulac. Waki deg wakal-is, terbeḥ, nniɣ-awen, yiwet n temlilit zdat n Magra, d ass amenzu n tilɣuɣa, yiwen yiswi ɣer ulac. I lweqt anda i texdem un match nul, donc, un match nul dinna deg unnar-is zdat n Nnad, sin yiswiyen ɣer sin. Berra n unnar-is, texdem, texṣer xemsa temliliyin, zdat n Celɣum Lɛid, zdat n Sṭif, zdat n Paradou, zdat n Muludya n Lezzayer, zdat n Relizane. Diɣenni texdem sin les matchs nuls zdat n Biskra akked Larebɛa. Donc, imi ara nexẓer akkagi, ad s-nini, imahat ma yebɣa Rebbi, la JSK ad d-tuɣal avec une, voilà, ad d-tuɣal avec une victoire, inchallah, une belle victoire i s ara d-tuɣal dihina.